Hola amigas de Jefferson. Aquí paramos unos insectos con mi aspiradora en la caja y mira cómo se ve, se está muy frío. Y yo la voy a limpiar. Ok. Gracias, Jefferson. Ok, mira ese. Sí, en la bola, mira cómo se dice la bola. ¿Ves? No sabemos cómo se llama. Allá va el otro. ¿Ya ves? ¿A dónde está el segundo insecto, Jefferson? Aquí. ¿Me puedes mostrar? Aquí. ¿Ves? ¿A dónde está? Aquí está. En el medio, ¿ves? Esta es una hormiga. Y el otro, yo no sé cómo se llama. Esta cajita trae una lupa Lupa. para que alcancen a ver mejor a los insectos. Au. ¿Qué te pareció atrapar insectos? Bien. Y hace ratito cuando nos grabamos yo vi unos en el cuarto, en el suelo y era hormiga como que está ahí. Encontraste una hormiga en el cuarto. Ok. Al ratito la vamos a apagar. Ok. Despídete de tus amigos. Bye.